Hér komin hjá okkur formaður félags körfuknattleiksþjálfara Íslandi. Það var stofnað núna í september 2014. Átti það ekki að vera til í september 2000 eða 1980 eða var komin tími á samstilltan hóp íslenska körfuboltaþjálfara? Við erum í rauninu bara að taka við félagið sem var stofnað ára 2000 en var ekki vökvað þannig að það var bara visnaði og dó. Þannig að við erum fimm sem að erum að stofna þetta félag og Einar Árni, við vorum á dagatalsfundi KKI í sumar og þá henti hann þessu bara upp og henti bara stöðum að menn. Erum við að tala þá um fagfélag þjálfara? Já, bara félag sem að hugsa um að svona það sem snýr að þjálfara, það náttúrulega engin sem hugsa um þjálfara eða hag, þannig að við ætla, fyrst og fremst ætlum við að reyna að mennta þjálfara og búi til fleiri þjálfara. Þannig að gefur alveg auðljóslega leið að ef við ætlum að hafa körfuboltan góðin landinu þá þurfum að vera góði þjálfarar og við þurfum að mennta okkur og það búið að vera lítið í gangi í þessum fræðum og við viljum bara nota hvort annan, nota þekkingarna sem verið með innan þjálfara og bara bjóða upp á námskeið fyrir alla, bæði meistaraflokks og yngri flokka þjálfara saman og eflaði bara þannig körfuboltan í landinu. Svo viljum við líka vera svona hagsmunafélag, við viljum vera svona, ekki það að við séum að vera Gvendur Jaki hérna, gamli góðinn, en við viljum vera svona verkalýðsfélag þjálfara því að þjálfara standa alveg aleinir í baráttunni ef eitthvað gerist. Helstu verkefnin, eru tala um menntun, mögulega eitt að markmiðanum að sjá þá til þess að þeir sem eru að þjálfa hérna hafi einhver ákveðin tilskilin leyfi, grunnmenntun frá ISI eða ákveðina geðavottun frá ykkar félagi og þá væntanlega KKV? Já, við ætlum að vinna, það verður núna í ágúst Björgvinsson verður að taka meistara reiðgerð í því að svona gera menntakerfi og það er einmitt það að þú þarft að vera með ákveðin stíð til þess að þjálfa ákveðin stíð og rústildi þjálfur þarf að vera búin að klára þetta X og allt þetta þannig að menntakerfið verður betra og við ætlum að bara bjóða upp á fleiri námskeið þannig að menn hafi tök á því að sækja þetta og við heldum bara að við séum að gera hárrétta hlut sem átt að, eins og þú sagðir, bara vera til fyrir löngu og löngu síðan. Er þetta sjálfstætt starfandi félag óháð körfuknattleikssambandinu? Já, algjörlega, við með sérkenntölu og hérna bara með sitt en við erum að sjálfsögðu samstarfi við hérna við KKI og sem er alltaf bara aðhjörnum góða og áreistnefndi þeirra en hérna við ætlum að hérna bara skora alla þjálfara saman hvaða level þeir eru að spila á að skrá sig félagið og borga á auðgjaldið sem er ekki hátt 5.000 krónur og hérna efla bara þjálfara á landinu og hérna við erum að reyna að gera til þess að geta fengið betinn á skeið fengið erlenda fyrirlesara og sett okkur hans á stærri stall.